Neb muaj dab tsi neb mam sib tham, neb mam sib tham, neb mam sib tham mas kuv tsis hais tias neb sib ntaus dab tsi, tej vaj tej tsev no tsis zoo na, hais tiag. Luag tej sib ntaus nej tau vaj tau tsev nej tsis zoo siab. Yog sib tham mas kuv hais tias neb niam hlob niam yau neb, tsis tau pub lawv nqa los tso, tab peb tsis nyob nws nqa nws tuaj tso nws xwb niam hlob. Tiag tiag na, tej no peb tsis muaj neeg lav nws li os. Nej sib txeeb nej mam sib hais, nej mas kuv tsis hais os. Nej sib ntaus pig pig poog poog tsoo thoob li tiag, kuv tsis zoo siab yuav tiag ncaj lawm. Nej hais thiab mas nej nyob ntawd tsis hais li, yog ntawd sib tham nkawd sib hais. Tag kis no yog thoob no los tag kis no los ntawd mas yog tsis pom ne. Tag kis no pom twb tuaj yos. Koj mas nyob nej tsev, koj mas nws nqa ntev tuaj, koj mas yeej nqa ntev tuaj. Cov tais diav tej mas nws nqa puv zej zos tas hauv los. Leej twg ib nyuag txheeb nws zog mas nws nqa tso li ntawd txhua txhua. Lawv twb tsis nyob mas nws nqa nws tuaj qhib los qhov rooj mas nws nqa tuaj pov hauv lawv tsev ib tsev mov hauv ko mas nqa nplej, nws tsaws nplej tsaws maiv khaus, nws tsaws tej mab tej thoob tej lauj kaub tej tuaj pov hauv lawv ko mas. Tiag, nws yeej ev ko tuaj lawv niam hlob ko thab tus cia ces nws thov tias cia ib hmos, nws mam mus hais es yuav rau lawv tuaj yuav no ces tag kis ces nkawd kom nws tsaws mas tsaws tsis tsaws mas nkawd muab tsaws nraum zoov no ces nws thov cia ib hnub ces nkawd hlob thiaj muab tsaws ruaj pov nraum zoov tag ces nws thiaj hu lawv tuaj yuav nplej tag ces nws thiaj muab lub thoob thiab lub niag maiv khaus pov no peb qab tsis tau. Nws mas nws yuam qhov ntawd thiab no. Nws yuam los nws mas yeej hais, nws qhov nyiaj kiag, nws qhov nyiaj tej neeg kuj tsis kam muab tias ne. Nws cov dab laug yeej tsis pab no, dab laug ces lawv cem them os, lawv cem nws them tab mas. Tag kis no ev lawm no ho tab puas txooj ntsib puas txooj hais tsis teb. Nws ev mus mas nws ev nws cov ntaub no hmo lawv pas cov ntaub tas mas nws ev mus. Tsis yog ntshe cov poj ntsuag nws ho sau nws Tab deb tsis ntaus rau yus. Kom lawv cov tub tuaj muab tej no khaws cia kom tas mam tham mas pheej ua cia nkawd ua no ces tsis nkawd sib ntaus rau twg thiab. Muab cia ua zoo sib tham mas ua zoo sib faib os, nej ua no ces ob niag sib ntaus ob niag rau twg thiab ob no. Yog li teeb meem nkawd saib no yog pab tseem tiab tas xav. Ib sim leej twg bình luận mas qhia, bình luận cov cawj. Tsis đăng thiab yog lawv li teeb meem. Es yog li ko xyov no lub vaj kom tsheb ne, koj tsis tseg kuv txaus txhuv yuav cas no. Lub tsheb kuv tau nqa na. Lub tsheb kuv tsis tau nqa li. Tsis no kuv los nram lawv no koj los txog twb tsis pom lub tsheb ni. Nqa koj cov koj mus cia tom koj tsev muaj dab tsi nej mam tham. Koj tsis tes no, yog no peb tsis pub tso tej no li. Muaj lus no pub tso li. Niam hlob los thab muab tso thab mas nws hem nws tuaj tso nraum zoov tsis hauv tsev os. Lub thoob no nws yog ob leeg yuav, ob leeg yuav tiag tab sis mas lawv muab tej yam kuv kom tsev qab tas ni. Nws tias nws yuav muag nws lub maiv ntawd mas nws yuav muag ob yam los cas no. Koj tus pom deb twb muab coj mus tod ni, nws nrog nws hom tsis coj mus tuag koj tais cov kom tuag li. Nws coj mus tom ko ces tsis tais chaw xwb las. Koj tais cov kom tuag koj thiaj tsis kheev coj mus no. Kuv zoo siab kom tuag na. Koj tsis zoo siab cas coj mus kho zoo no koj ho tias coj mus no. Koj hais los twb muab coj mus tom ko tsis tais chaw nej kho nej tiag paub cas. Koj nyob hauv koj tib nyiaj koj twb tsis muab coj teeb meem tas tib coj mus kho tas. Nyob ko koj rho nyiaj teeb meem koj rho nyiaj kho tas. Koj nrhiav txiaj nrhiav txhuv los kho, nyiaj no teeb meem tsis muaj tus twg coj. Koj yeej tsis pab tej no kiag tib coj na. Koj yuav hais koj mus hais as, twb kom koj mus hais ni. Koj coj nyiag ces mus hais ni. Nej nqa mus cia kom tas nej sib tham kom txaus txaus zog. Yog tej tsis cheem tseem tau ntau mas cwj. Muab nqa mus cia mam sib tham mas ua zoo sib tham, muaj dab tsi los mam ua zoo sib hais sib faib mas, yog muab li no mas nws tsis yog cai. Muab nqa mus cia nej cov tub muab nqa mus cia kom tas nej mam ua zoo sib tham ua zoo sib faib na. Lub thoob no tseem Txhob nqa mus nram ko lawm. Nej txhob tuaj sib tsoo pig pig poog poog tej no, kuv tias nej tuaj sib tham no kuv tsis hais nej, tej tau vaj tau tsev no tsis yog nej tej chaw tuaj sib tsoo no, kuv hais tias zoo siab. Nej yuav sib hais nqa lub thoob hais tom tej, nej sib tsoo tsoo tej tog kev tom nram tej tshav puam tsis hais nej kam, tuaj tsoo nej tau vaj tau tsev tub qau tej, phim tej. Ua tiag niam hlob, peb tsis tau kom koj nqa tuaj tso na, peb tsis tau txaus siab koj nqa koj tuaj tso nej tau vaj tau tsev na. Koj nqa koj tuaj txhob tias yog tim teb peb kom koj nqa tuaj, koj nqa mus kev, nqa mus tom kev no nej mam mus sib tham tod, tuaj los sib ntaus no. Yog nej maj mam sib tham kuv tsis hais li, txhob nej nqa tuaj tsoo pig pig poog poog tej no tsoo tsis tau lawm. Ua tiag los nej tsam tsis hum mas yog nej yuav tsoo mas nej nqa mus tsoo tom kev na, sib tsoo sib ntaus no saib los. Koj muab nqa puag tid na, koj txhob hais koj li. Hnub ib kuv tuaj koj twb muab nqa tuaj tso ntawm nkaub ntawd. Koj hais tias lawv nqa thiab. Yog nws nqa tuaj nws mus nqa los. Koj tsis tau nqa tag kis kuv tuaj koj ua cov nplej koj nws niam nkaub lawm na, koj tsis tau nqa na. Kuv tuaj saib lub tsu nyob ntawd hu. Kuv tsis fab. Maj maj tsis nco qab npawg. Koj tau tsis koj dab tsi mas. Peb tsis tau pub tso na, ces nws nqa nws tuaj tus twg tsis paub. Nej tsis nyob tsev tas nws nqa nws tuaj, yog nej txhob hais ub hais no. Nqa mus tod, yog tias tsis hum mas muab nqa mus tod nej mam sib tham. Txhob tuaj sib ntaus pig pig poog no, yog tias mam sib hais, sib hais, tsis hais. Zaum no nws nqa yog nws yuav tiag, zaum no nws lees tiag. Nws ib chim mas nws lees tiag, yog nws tsis lees tiag. Koj mus yos peb cov tsev huv si, yog koj muaj ib yam yog koj li mas koj kwv nqa los huv si. Niam yau ces niam yau hais li hnub niam yau ces niam yau tus nyuj peb muab nyias muag es ntuj yuav pom es ntuj tua peb. Koj tsis lees los peb nqa xwb ntag lauj. Lub qhov kuj yog txiv ob leeg yuav, yog lub txiv muab pub tias koj li tias yog koj twb tas ua li. Muaj mas muaj mas muaj mas thiab yog lawv tug lawm, yog qhov koj yog txiv neb tug lawm. Ib chim yog ib chim tsis yog. Es yog no nej yog nej mus yog tim koj mog. Nws muab ev tas mas tsis muab lub thoob los. Nws muab ev tas hu los mas tej qhuav thoob mas kuv los mas tej niam ntawd tsis nyob hauv tsev lawm, kuv tej rov qab Koj hu kom dab laug tuaj hais lub thoob. No peb thab. Yog nej muab tshav hmoov ncaws thiab. Qhov tshib sij tab tom. Nyob tim maib. Niam hlub tau hais lub nkauj nkawd, nws nqa ib qho tuaj tso yus tsev mas nws tuaj tag li tas li mas. Tej zaum mas nws tuaj yus tsis nyob mas nws muab nqa lawm mas thaum no nws yog tias yus muab nyiag lawm lub no mas. Peb xav tias ua cas peb dhia tuaj thiab. Tus nqa mus zuj zus nrad. Nag hmo cov ntaub mas yog muaj nees nkaum ntau tsov mas koj hais tias muaj peb Koj hais tsis pub tso nws nqa zuj zus ua nrad, hais tau. Nws yuav yuav mas tham nws mas yuav mas. Nyab kom nws nqa no huv mus no nws tias nws muab nws maiv muag no. Nws muab muag ob ciam na. Nws muag ob ciam na. Nws maiv khaus na, nws muab muag ob ciam na. Nej tsis mus nqa tod thiab. Nqa tuaj txog no nkawd rov qab sib lug no nqa nqa nrad, yog tsis kam tuaj. Tias koj niam mus no ces nqa mus cia hauv tsev no na. Nqa mus cia hauv tsev no thiab. Yog muab nyiag lawm thiab na. Hnub hnub tag kis mas nqa lub tswv tuaj.